Уӕ бон хорз! Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Ӕмӕ та ацы хатт дӕр не ргом аздахдзыстӕм, рӕстӕг нын цы цаутыл ӕрдзурын амоны, уыдонмӕ. Кусгӕ къуыри йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ нӕ фӕнды аныхас кӕнын, райсом ын нӕ бон зӕгъын цы нӕ бауыдзӕн, ууыл. 12 азы размӕ Хуссар Ирыстоны уыди хӕст. Фондз боны хӕст. Къуырийӕ чысыл къаддӕр, фӕлӕ йӕ йӕ цӕстӕй чи федта ӕмӕ йын ӕвдисӕн чи уыд, уыдонмӕ уыцы бонтӕ ӕнӕкӕрон фӕкастысты. Уыцы фондз боны аивтой, бирӕтӕ ӕнусы бӕрц кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы царды уаг. Адӕймаг диссаг у. Царды фӕтырны бирӕ хцамӕ, фӕфӕнды йӕ иннӕты зонд ӕмӕ хъысмӕтыл сахадын, кӕм тыхӕй, кӕм та хинӕй. Йе стырдӕр хъуыддаг свӕййы иннӕйы ныссӕндын, цагъайраг дзы саразын. Цыфӕнды хуызы дӕр ӕй аххосджынӕй равдисын. Фӕлӕ сӕттын чи нӕ бакуымдта, сӕрибар цардмӕ 100 азы чи бӕллыд, хӕст йӕ цӕстӕй чи федта, уыдоны ма бафӕрсут, царды ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр циу? Бафӕрсут ма, алы бон мӕлӕтимӕ чи тох кодта ӕмӕ кӕны, царды ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр циу? Уыцы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕй абон фӕрсдзыстӕм нӕ студийы уазджыты. Уыдон та сты нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты министр Цуциты Аслан, паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хуыгаты Резо, стӕй историк Бязырты Кромвель. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ ма комкоммӕ бастдзинады фӕрцы аныхас кӕндзыстӕм Хуссар Иры минӕваримӕ дӕр, кӕд нӕ техникон аххосӕгтӕ нӕ фӕкъуылымпы кӕной, уӕд. Гас нӕм цӕут. Кромвель, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Мӕнӕ цы цауты кой скодтон, уыдон дӕу кӕм ӕмӕ цы уавӕры ӕрӕййӕфтой, уый тыххӕй дӕ хорзӕхӕй. Иу цыппар боны раздӕр ацыдтӕн Дзӕуӕджыхъӕуӕй Цхинвалмӕ. Зыдтам ӕй, зӕгъгӕ, мӕнӕ-мӕнӕ райдайдзӕнис. Гуырдзы сӕхи цӕттӕ кодтой. Ме зыдтам, фыццаг хӕст уыдис ссӕдзӕм азты, стӕй иннӕ хӕст цыппӕрӕм цыппӕрӕм азы, 2004 азы, мӕ ӕстӕм азы. Ӕмӕ уый тема цыппӕрӕм хӕст ирон зӕххыл уыди мӕхъхъӕлимӕ уыдӕн цыппар хӕсты. Мӕ цыппар хӕсты дӕр уыдтӕн, ӕппӕгуыдӕр зыдтам ам. Фӕлӕ райдайдзӕнис ӕртӕ бон раздӕр ныххӕццӕ дӕн, цыппар бон раздӕр ныххӕццӕ дӕн. Ӕмӕ изӕры уазӕгдоны уыдыстӕм журналисттимӕ, мӕнӕм изӕры иу иуӕндӕсӕм сахат уыдаид, дӕс сахат, афтӕ нӕм ӕфсӕддон минӕвар булкъон ӕрбахӕццӕ ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, хӕст райдыдта. Ацыдыстӕм ӕфсады бынат кӕм уыди, Уырысы ӕфсады рдӕм, уырдӕм. Схӕццӕ стӕм мӕнӕ Кулахметов уыди уӕд командӕгӕнӕг. Кулахметов рацыди журналисттӕм, фехъусын кодта, зӕгъгӕ, хӕст райдыдта. Иу фондз минут аныхас кодта ӕмӕ минӕтӕ уырдӕм, минӕтӕ уырдӕм дӕр райдыдтой хауын. Уымӕй райдыдта хӕст. Кромвель ӕз куыд зонын, афтӕмӕй ныхас кодтон мӕнӕ ацы равдысты размӕ журналист Хозиты Петримӕ. Ӕмӕ мын уый радзырдта уыцы хабӕрттӕ, зӕгъгӕ, дам, нӕ ды дӕуӕй уый йӕхи хӕдзары пъадвалы раст бамбӕхста. Уый фӕстӕдӕр уыд, уый уыд иу ӕртӕ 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 боны ӕртӕ боны фӕстӕ ӕртӕ боны фӕстӕ уыд ӕртӕ ну цыгын иу ӕртӕ бон. Фӕлӕ нӕ уыцы ӕртӕ бон дӕргъы цы цаутӕ цыдысты, уый мӕ нӕнхъӕлӕджы нӕнхъӕлӕджы нӕ уыди махӕн. Ерын Чи зыдта ирон истори ӕмӕ чи зыдта гуырдзы, гуырдзыйы паддзахады ахаст, уыдонӕй ног никӕмӕн уыди зӕгъгӕ, райдайджыты ӕмӕ райдыдтой. Йын фыццаг хӕст уыди ссӕдзӕм азы, нӕ? Ацы аз сӕрды 100 азы нӕ нысан кодтам, 100 азы фыццаг геноцидӕй. Стӕй дыккаг нӕуӕдзӕм азы нӕ, ӕртыккаг цыппӕрӕм азы. Мӕ уыди цыппӕрӕм хатт уый ӕстӕм азы. Мӕ хӕсты кой фӕкӕнынц. Хӕст бахъахъхъӕнис, куы нӕма райдайа, уӕд. Ӕмӕ хӕстӕн цӕмӕй стӕй дарддӕр ма хӕсса, бахъахъхъӕнӕн ис хӕст куы фӕуа, уӕд. Мӕ аххосӕгтӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц бӕгуыдӕр идеологи, аххосӕгтӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц адӕмы, дӕ адӕмы цӕмӕ цӕттӕ кӕныс ӕви? Ӕмӕ Кромвель, дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕй ацы уавӕрты иумӕн гӕнӕн уыдис ӕмӕ хӕстӕй адӕмы бахизын? Уыдис. Уыдис? Цӕмӕн афтӕ хъуыды кӕныс? Тӕккӕ. Хъуыдыгӕнӕг адӕм кӕддӕриддӕр зонынц, зӕгъгӕ, иу хатт хӕст кӕм райдыдта, уымӕ рагацау куы нӕ ахъуыды кӕнай, мӕ рагацау хатдзӕгтӕ куы нӕ райсай, уӕд та ногӕй райдайдзӕнис. Иу уый, дыккаг. Ссӕдз хӕст революци куы ӕрцыдис, уӕ зӕрдыл ӕвӕццӕгӕн дарут, ахӕм ӕмбисонд ис, афтӕ загъдӕуыди, ирон лӕг ард хӕры ӕрмӕстдӕр иу хатт. Ӕмӕ Уырысы фсады революцийы агъоммӕ уыдис иу 5000-ӕй гыццыл фылдӕр офицертӕ, инӕлартӕ. Мӕ уыдон ард нӕ бахордтой, зӕгъгӕ, уыдзыстӕм кӕддӕриддӕр ӕмзӕрдӕ ӕмуд цы паддзахадӕн снывонд кодтам нӕхимӕ. Революци куы рцыди, уӕд уыцы 5000-ӕй фылдӕр ирӕттӕ уыдысты иннӕварс. Революци варс нӕ уыдысты. Мӕнӕн хӕуи нӕ ныббарстой. Мӕ ирон адӕммӕ ахаст, паддзахады ахаст фендӕрхуызон, фӕхуыздӕр ӕрмӕстдӕр Фыдыбӕстон хӕсты фӕстӕ. Дарддӕр. Цыдӕриддӕр зӕххы революцийы лозунгтӕй сӕ иу афтӕ нӕ уыди, зӕгъгӕ, зӕхх уыдзӕни мӕ зӕххы хицау уыдзӕни, чи йӕ кусы, уый. Мӕ уыцы лозунг Ирыстон не скуыста. Зӕгъӕм, Озрек ирон зӕхх нӕ уыди, мӕ ирон зӕхх кусты нӕ куыстой. Мӕ кӕмах. Мӕ афтӕ дарддӕр ӕппӕт Ирыстон, ӕппӕт периметр Хуссарӕй, Цӕгатӕй, Ныгуылӕнӕй, Скӕсӕнӕй, ӕппӕт зӕххытӕ ирон ирон зӕххытӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кодтой. Мӕнӕ куыддӕриддӕр сымахимӕ куыд ныхас кӕнын, афтӕ Мугуты Мугуты фыссӕг Мугуев Хаджимурад Мугуты. Ӕмӕ раздӕр фӕсидты цӕдис кӕм уыди, центры, уым лӕууӕм, иу цалдӕр ӕрыгӕттӕ мӕн дзуры. 11 подводы дам бацӕттӕ кодтам хӕцӕнгарз фалӕмӕ, Хуссармӕ хӕст куы райдыдта. Уалынмӕ Орджоникидзе кӕцӕйдӕр фӕзынди мӕ сӕ Ӕрыдонӕй раздӕхта фӕстӕмӕ. Мӕ Гуырдзымӕ уыди гварди, мӕ ирӕттӕм та уыдис нӕхъӕн нӕхъӕн ӕфсадмӕ Хуссар уыдис ӕм уӕлӕмӕ дӕр дӕр иу пулемет, мӕ уымӕн дӕр нӕмгуытӕ патрон фаг нӕ уыди. Мӕ афтӕмӕй райдыдтой хӕцын. Ныхасӕгтӕ снывонд нӕ кодтой, нывондгонд ӕрцыдыстӕм. Ӕмӕ ӕртынӕвдӕм азы цыдӕриддӕр ирон уыди Хуссарӕй Цӕгатӕй, Хуссар ирон, ирон ӕвгӕ. Ды хъӕуы номӕй чи нӕ хъуыды кодта, фӕлӕ адӕмы номӕй чи хъуыды кодта, уыдон иуылдӕр цыдысты цагъды. Мӕ абон дӕр нӕмӕг абон дӕр мӕнӕ къахыл нал слӕудыстӕм 45 азӕй 45 азмӕ цыдӕр баййӕфтам. 39 азы рафыстмӕ гӕсгӕ уыдысты бирӕтӕ уӕлӕмӕ дӕр дӕлӕмӕ дӕр уыдысты 300 000. Мӕ советон статистика, советон статистика хӕстмӕ чи кӕй фӕци, кӕмӕ фӕцидысты, мӕ хӕстмӕ чи ацыдис, уыдонӕй алы фондзӕй, алы фондз ирон цыппарӕй нал раздӕхтысты. Мӕ чи уыдысты, хуыздӕртӕ нӕ уыдысты. Калоты Хазби хуыздӕртӕ нӕ уыдысты. Махӕн хӕсты фӕстӕ нӕ сӕрыл сдзурӕг нал уыди. Кромвель, хъыгагӕн, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ дӕр юмор кодтой, мӕ цыбырӕй-цыбырдӕр цы кодтам, ӕндӕр уымӕн мӕ ныртӕккӕ уыцы геноцидыл дӕр ныхас цӕуы, ӕмӕ ма йыл ӕххӕст куы басӕттиккой, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ Нӕ йыл басӕтдзысты, мах нӕхӕдӕг куы нӕ бӕззӕм, уӕд. Нӕ хӕст ацӕуы, нӕ хӕст фӕвӕййы, хӕст фӕцис. Фӕлӕ иннӕ диссаг, иннӕ лингвицидыл ничи дзуры, лингвицид. Не взаг нын куы нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дуне зоны, ӕппӕт дуне зонынады зоны, адӕм хӕссӕг, адӕмы психологи хӕссӕг у взаг. 39 азы Хуссар Ирыстоны баивтой алфавит. 44 азы ирон адӕм сӕ туг куы калдтой, 44 азы уӕд ӕппӕт Гуырдзыстоны зӕххыл ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ирон скъола сӕхгӕдтой. Ирон скъолатӕ сӕхгӕдтой. Мӕ 44 азы та 44 азы уӕлдӕр командӕкӕнӕг фыццаг приказ. Мӕдзӕхӕн пункт уыди, ирӕттӕ мал сидӕт хӕстмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ бонмӕ скуынӕг уый фесӕфой бынтондӕр куыд адӕм. Ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ райдыдтой демобилизаци кӕнын. Мӕ хӕрын ирон скъолаты ахуыргӕнджытӕ дӕр демобилизацигонд ӕрцыдысты, фӕлӕ сӕ скъолатӕ уыдысты ӕхгӕд. 44 скъола сӕхгӕдтой, рисаг цӕй мидӕг 44 нӕ ирӕттӕ хӕцгӕ нӕ кодтой, мӕ сӕумӕ не вдӕлди. Дзурӕг нӕ уыди. Ӕхсай цыппӕрӕм азы та хус Цӕгаты сӕхгӕдтой ирон скъола куынӕг ӕрцыдис. Уый дӕр. Мӕ Цӕгат Ирыстоны та ахӕм аххосаг загътой, ирон взагыл нӕ къух куы сисӕм, уӕд коммунизмы раздӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм. Ын фарста дӕттын, бахатыр фарста дӕттын дӕумӕ дӕр ӕппӕт ирон адӕммӕ. Ӕнӕ взагӕй адӕмӕн уӕвӕн ис? Уӕле уымӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цы... Уыдон сты хӕсты аххосӕгтӕ иууылдӕр. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг. Фӕнды мӕ, Резо, дӕумӕ дӕуӕн ныхасы бар раттын, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй уыцы цаутыл ды сфӕнд кодтай чиныг ныффыссын. Цы уыдзӕни йӕ сӕйрагдӕр хъуыды уыцы чиныгӕн? Рӕсинут. Цӕй мидӕгӕй уыныс? Нӕхи мидӕг ирон адӕм нӕхӕдӕг чырӕдӕттӕ ӕруагътам Хуссарӕй Сӕгатӕй. Стӕй уӕд Советон Цӕдисы къухдариуӕггӕнджыты рдыгӕй дӕр. Ӕмӕ стӕй афтӕ Уӕрӕсе ног къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Ис гӕнӕн ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕз сахуыр дӕр раст Ӕмӕ нӕхицӕй дӕр мӕ алыварс чи уыди, уыдонӕй дӕр нӕ бирӕтӕ уӕй кодтой уыцы рӕстӕджы. Мӕнӕ ерын дысы ныхас цы фарста радтой Кромвелмӕ, зӕгъгӕ, уыди гӕнӕн дӕр уазӕн ма маршӕуа хӕсты. О, уыди. Уый гуырджы сӕхӕдӕг дӕр загътой ме, Гамсахурди йӕхӕдӕг дӕр загъта, куы рцыди. Цалынмӕ не ссыди, уӕддӕр ӕй загъта. Нырма ӕхсӕнадон организаци йӕ сӕргъ куы лӕууыди, афтӕ зӕгъгӕ, Хельсинский союзы Гуырдзыстоны организаци, организацийы хистӕр, ивӕдӕй зӕрдтӕ райдыдта журын, зӕгъгӕ, кӕд ирӕтты фӕнды махимӕ сӕрын, уӕд хъуамӕ бамбарой. Нӕ зӕххыл сӕ кӕд фӕнды сӕрын, уӕд хъуамӕ бамбарой ӕмӕ зоной, Мах куыд фӕнды сӕ сомбон, афтӕ мах ныхӕстыл кӕд разы кӕной, уӕд цӕрджысты махимӕ. Афтӕ куы уыдаид, ирӕттӕ куы ныннымӕг уыдаиккой, сӕ хъӕлӕсы заг куы нӕ дзырдтаиккой, мӕнӕ Кромвель цӕуыл дзырдта, ссӕдзӕй могӕсты нӕ, фӕлӕ уӕртӕ раст куы зӕгъай, уӕд ирӕтты геноцид Хуссар Ирыстоны уӕлдайдӕр та ирӕтты геноцид байдыдта Гуырдзыстон куы бацыди Уӕрӕсе стыр Уӕрӕсе империйы скондмӕ. 805 азты азы еуӕдӕй фӕстӕмӕ. Еуӕдӕй райдыдта, уымӕн ӕмӕ ӕусы рӕстӕджы диссаг у ӕви губерниатӕ нӕ уыдис, еуӕд уырыс губернитӕ конд уыдимӕ. Гуырдзыстоны иу цалдӕр афтӕ зӕгъгӕ княжествотӕ уыди. Ӕмӕ уыдон хицӕнтӕй бацыдысты Уырысы сконды. Сӕ размӕ Ирыстон бацыди нӕхъӕнӕй иумӕ, ӕнӕхицӕнӕй. Нӕ уыди Хуссармӕ Сӕгат. Уый тыххӕй мӕнӕ Къостайӕн дӕр йӕ зындгонд этнографион очерк Особайы уым ӕргомӕй фӕжурыди, куы журы, уый Хуссар Сӕгат журы Ирыстон. Иу Ирыстон. Ӕмӕ Резо, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чиныгмӕ куы раздӕхӕм, уый мӕ фӕнды. Куыд арӕзт уыдзӕни, уый цы уыдзӕн дӕхи хъуыдытӕ, мысинӕгтӕ, ӕви дзы хӕст йӕхи цӕстӕй ма чи федта, уыдоны цавӕрдӕр ӕвдисӕн цаутӕ дӕр? Куыд у, ис материалтӕ, архивон материалтӕ дӕр. Ӕмӕ мӕхи хъуыдытӕ, уымӕн ӕмӕ мӕн бирӕ Бирӕ федтон, бирӕ федтон, кӕсы фӕрстӕ загътон. Советон Цӕдисӕрдыгӕй дӕр, Уӕрӕсердыгӕй дӕр, Цӕгат Ирыстоны, Хуссар ӕмӕ стӕй Гуырдзыстоны хицауадырдыгӕй дӕр, Гуырдзыстоны адӕймаг адӕм адӕмырдыгӕй дӕр нӕ ахастытӕ. Уыдон тынг дзӕбӕх зоны. Ома, ома рагӕй райдыдтай уӕртӕ рагзамантӕй? Уӕдӕ, фӕлӕ нӕ уый, нӕ уый экскурс уыдзӕни чебер экскурс. Фӕлӕ, ну, ис, чиныг цӕттӕ у, мыхуырӕй хъӕуӕн дӕр ницуал и, фӕлӕ йӕ йӕ ивыл рӕстӕг кӕсы Борщевый уый у ӕртӕ 89 азӕй. Афтӕ сисӕм фыццаг ӕрбацыд ноябры, ӕртӕмӕссӕзӕм ноябры стай фарастӕм азы куы ӕрбацыди, ӕуырдыгӕй райдайгӕ мӕнӕ дыккаг фӕстаг хӕсты онг. Ӕви у Мӕ фылдӕр у политикон фарстатӕм здӕхт. Политикӕ цардыл куыд ахады, афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр ницы. Аслан, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, бахатыр кӕ, кӕй дӕ къуылымпы кӕнын, цы ӕрмӕджытӕм кӕсыс, уыдонӕй, фӕлӕ мӕнӕ Резо афтӕ зӕгъы, уӕртӕ, дам, рагӕй цы хабӕрттӕ цыди, уыдоныл райдайдзынӕн, зӕгъгӕ, дзурын. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ та, мӕнӕ цы цауты кой кӕнӕм абон, уыдон куыд фӕбӕрӕг сты политикон тыхты уавӕрыл Фӕскавказы, куы фӕци уыцы хӕст, гъеуӕд? Политикон хабӕрттӕ сты ӕнӕмӕнг. Кӕд ӕй кастат, миййаг, знон мӕнӕ Белоруссийы... Аслан, дӕ ныхасы разӕй фӕнды мӕ, цӕмӕй режиссертӕ уыцы бонты ма иу хатт цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм, уый тыххӕй адӕмӕн равдисой йе уыцы нывтӕ, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нын сӕ Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвдисут. Бузныг уынӕм сӕ. Знон Белоруссийы президент Лукашенко интервью радта украинаг зындгонд журналистӕн Гордон, зӕгъгӕ, мыггаг. Ӕмӕ уыцы интервьюйы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады кой кӕны ӕмӕ загъта, мӕнмӕ уыдысты НАТО-йы минӕвӕрттӕ, НАТО-йы фыццаг адӕймаг Хавьер Солана, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ йӕм хъуыстат сымах? Ӕмӕ, дам, мын мын афтӕ загътой, зӕгъгӕ, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады тыххӕй ма басӕттут, зӕгъгӕ. Уӕрӕсеимӕ, дам, иумӕ стут, фӕлӕ, дам, ма басӕттут. Ӕмӕ, дам, цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ, дам, мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕд ахӕм ахӕм экономикон санкцитӕ Белоруссийыл вӕрд сты, уӕд, дам, уыдон тынг фӕфыддӕр кӕндзыстӕм. Куы басӕттат хӕдбардзинады тыххӕй, гъеуӕд. Мӕ дам аныхас кодтам, афтӕ дам ын тыхми нӕ кодта, фӕлӕ курдиаты хуызӕн, зӕгъгӕ, ӕз уӕ курын, ма, ма бакӕнут ахӕм ми. Уый фӕстӕ, дам, Уӕрӕсейы президентимӕ Медведев уыди, уыцы рӕстӕджы хъуыды кӕнут, ныхас кодтон ӕмӕ, дам, ын уыцы фарст сӕвӕрдта, зӕгъгӕ, мах иумӕ стӕм, ӕмбӕлттӕ стӕм ӕмӕ балцы хӕсты рӕстӕджы. Ӕмӕ, дам, куыд хъуыды кӕнут, цы хъавут? Ӕмӕ, дам, ын радзырдтон уыцы хабӕрттӕ, цы ныхӕстӕ, дам, мӕм уыди, мӕнӕ НАТО-йы минӕвӕрттимӕ. Ӕмӕ, дам, ын загътон, мӕнӕ ёй нын скӕндзыстут, ёй нын скӕндзыстут, ёй нын скӕндзыстут Белоруссийы экономикӕйӕн, кӕд фӕфыддӕр уыдзысты санкцитӕ, уӕд, зӕгъгӕ, сымах ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Мадам, ахӕм ныхасмӕ, дам, цӕттӕ нӕ уыди Медведев. Мадам-иу, дам, баззади. Мадам ӕмбӕрстой, мах, дам, куы басӕттӕм, куы зӕгъӕм, мӕнӕ хӕдбар паддзахады Хуссар Ирыстон, уӕд Белоруссийы фӕстӕмӕ бирӕ цалдӕр паддзахады СНГ-йӕ мӕнӕ махимӕ чи баст чи сты, уыдон дӕр нӕ фӕстӕ афтӕ уыдон дӕр сӕ дзуапп уыдзӕни ӕмӕ махӕрдӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг афтӕмӕй баззади. Уый дын политикон хабӕрттӕ. Политикон хабӕрттӕ не сты, уӕд ӕмӕ цы сты? Кӕд политикӕйӕ дзурӕм, уӕд ма алы хатт дӕр уый кой фӕкӕн, мӕхи мидӕг дӕр уыл хъуыды кӕнын. Хӕсты фӕстӕ Европейаг Цӕдис хицӕн къамис скодта, кӕцы хъуамӕ сбӕлвырд кодтаид, чи уыди аххосджын, хӕст чи райдыдта, уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр. Уыцы къамисы сӕргълӕууӕг уыди швейцайраг дипломат Тельявинийы мыггаг уыди, афтӕ хуынди уыцы къамис, комиссия Тельявини. Ӕмӕ уыдон фӕкуыстой цалдӕр рӕстӕджы, дзӕбӕх раиртӕстысты уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ загътой, аххосджын уыди гуырдзиаг паддзахад ӕмӕ гуырдзиаг ӕфсад. Мӕ уымӕй рӕстӕг рацӕуы, фӕлӕ ӕртӕккӕ уый дӕр политикон хабар у. Уыцы къамис дзуапп радта, Уымӕ ничи кӕсы. Уӕддӕр, уӕддӕр мах нӕ уарзынц, уӕддӕр. Уыдоны дӕр Путин балхӕдта кӕнӕ ирон адӕм ӕлхӕнгӕ бакодтой уыцы къамис, уыцы телеавинийы. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Ма уӕддӕр уыцы хабӕрттӕ мӕнӕ цы ӕвзӕр цӕстӕй нӕм кастысты, ӕрдӕр уыцы ӕвзӕр цӕстӕй кӕсынц. Аслан, уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕн афтӕ уӕндон разынд Гуырдзыстоны уӕды хицауад, кӕд ӕмӕ дзы суанг фӕсфурдӕй дӕр ма иу ахӕм ныхӕстӕ райхъуыст, ардауджытӕ дӕр сӕ уыди, о, фӕлӕ ма иу дзы уӕддӕр райхъуыст, гыццыл зондджындӕр схонӕн кӕй ис, ахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, ма бакӕнут, ма ацӕут уыцы фӕндагыл, уымӕн ӕмӕ дзы хорзӕй ницы рамбулдзыстут, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ цы рцыди уый, фӕлӕ цӕмӕн афтӕ уӕндон разындысты дӕумӕ гӕсгӕ? Ай, ма, ай, ма, уый дын, Юра, куыд дын ӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ иуӕй-иуты истори ахуыр кӕны, иннӕты нӕ ахуыр кӕны. Ӕмӕ иу хатт, дыккаг хатт мӕнӕрдӕбон Кромвель дзырдта цыппӕрӕм хатт ӕмӕ йе рфидӕн куыд уыдзӕни, уымӕн дӕр афтӕ ӕртӕккӕ чи зӕгъдзӕни, никуал уыдзӕни хӕст, уый сайгӕ кӕндзӕн. Афтӕ нӕм Кромвель. Дыууӕ адӕмы хсӕн. О. Ныртӕккӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц иннӕ хӕстмӕ. Нӕ, нӕ не ссӕрибар сты уыцы зондахастӕй ӕмӕ уыцы хъуыдытӕй. Мӕ бон ма уын зӕгъон, ӕртӕ азы размӕ рацыди чиныг гуырдзиаг ӕвзагыл Тугъанты Махарбег. Так, ницӕйаг альбом, фӕлӕ. Мӕ дзы фыст и, зӕгъгӕ, Тугъанты Махарбег уыди гуырдзиаг. Ӕмӕ Тугъанты Махарбегӕй нывгӕнӕг сарӕзтой гуырдзиӕгтӕ, гуырдзиаг культурӕ. Иу уый. Мӕнӕ ахӕм иуылдӕр ирон культурӕ, уыйбӕрцӕй зонӕм, зӕгъгӕ, уӕливых, хӕбизджын, картофджын, ӕртӕ кӕрдзыны рагӕй фӕстӕмӕ ӕппӕты къаддӕр историктӕ куы бафӕрсӕм, ӕнӕ уыдӕттӕн чи куыста, кӕддӕр технографимӕ дзырдтон, ӕппӕты къаддӕр уыцы культурӕйы цӕуы 3 000 азы. Фӕлӕ Мӕскуыйӕ куы райхъуысти, зӕгъгӕ, ирон кӕрдзынтӕ Остинский прогрессимӕ, уӕд бавдӕлдысты. Сӕм фӕлӕбурдтой, нӕ? Фӕлӕбурдтой бакуыст. Фӕндзай ӕвдӕм азы Гуырдзыстоны Тбилисы цыдис Хуссар Ирыстоны культурӕйы декада. Хуссар Ирыстоны культурӕйы декада. Махӕн культурӕ нӕй, ис ирон культурӕ. Мӕ декадӕйы фӕндзай ӕвдӕм азы уӕд ахуыр кодтон дӕсӕм къласы. Мӕ Тбилисы бакодтой Руставелийы уынгыл бакодтой ирон бӕгӕныйӕ кӕнын ӕмӕ хӕбизджынтӕ. Мӕ дзурдийӕ фыст афтӕ Осури хачъапури. Осури хачъапури та у ирон кӕрдзынтӕ. Хачъа гуырдзиагау у къӕдор. Къӕдоримӕ. Мадонтыл дӕр сӕм уыцы культуронӕй зылд, тымбыл, нӕ уыцы тымбылӕг у, фӕлӕ хуры символ. Мӕхӕуи фыццагӕй хуыдтой Осури хачъапури, Осури хачъапури. Стӕй Осури аппӕрстой, хачъапури ма дзы баззади. Мӕнӕр мӕнӕ фарон телевиденады хъусын, гуырдзы цалдӕрӕй ныхас кӕн, мӕ загътой, зӕгъгӕ, уый у нӕ рагон культурӕ, нӕ рагон культурӕ. Ӕмӕ ЮНЕСКО-йы раз фарста ӕрывӕрдзыстӕм, цӕмӕй, зӕгъгӕ, сфидар кӕной, куыд гуырдзиаг культурӕйы раттӕг. Ӕмӕ махырдыгӕй дзуапп ницы хъӕуы? Миййаг? Уымӕй та Асланы бафӕрсын. Аслан, фӕрсын дӕ, махырдыгӕй дзуапп цавӕр хъуамӕ уа? Иуылдӕр мах хъуыды кодтам, ныхас кодтам, уымӕн ӕмӕ ахӕм ЮНЕСКО-йы ахӕм, куыд ӕй схонон, ахӕм ис ӕмӕ хайад, хайад дӕр нӕ, фӕлӕ афтӕ адӕмы хатты культурӕ бахъахъхъӕн ӕнӕматериалон культурӕ, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕгъӕм, ирон симд кӕнӕ ирон ӕртӕ кӕрдзыны мах дӕр хъуамӕ сфидар кӕнӕм, цӕмӕй ма лӕбурджытӕн ма уа. Ма уа. О. Лӕбурджытӕ бирӕ. Лӕбурджытӕ бирӕ. Лӕбурджытӕ бирӕ. Мӕ дзы иу момент ис. Дӕхион дӕхи куы нӕ хонай, уӕд ын хицау рацӕндзӕнис. Магазинтыл хӕрынц адӕм гуырдзиаг цыхт сулгуни. Уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр Васомӕ гӕсгӕ дыгурон сулуйӕ гуырд. Сулугун, сылыджын. Сулуйӕ гуырд. Мӕ хуцы сулуйӕ гуырд ссис гуырдзиаг цыхт сулгуни. Иннӕ. Фӕндзай ӕвдӕм азы куы нӕ кодтон, цыдис. Ӕмӕ ирон кӕфтытӕ симд гыццыл рӕстӕг рацыдис, мӕ симды хонгӕ бындурыл, хонгӕ бындурыл гуырдзы скодтой ахӕм кафт картули. Симд райдыдтой хонын Симди. Ерысы кафт дӕр сӕхи бакодтой. Айдтай йӕ кафынц. Бӕгуыдӕр, бӕгуыдӕр. Мӕ дӕхион дӕхи куы нӕ хонай, уӕд ын кӕддӕриддӕр хицау разындзӕнис. Васо афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, дӕрӕн куы рцыдыстӕм, уӕлдайдӕр ӕрдӕбонты Резовтӕн загъта, раджы райдыдта. Бынтон сытынг сты нахастдзинӕдты ныхмӕ систы бынтондӕр. Озбӕгъатыры кӕм ардтой? Озбӕгъатыр уыдис фӕстаг ирон паддзах, кӕцы хъавыдис Ирыстоны зӕххытӕ ногӕй баиу тӕтӕрдӕрӕны фӕстӕ баиу кӕнын. Не амардтой, гадзрахатӕй рацыдысты. Хемӕ ахъуыды кӕн, гуырдзыйы хсӕн ахӕм иу адӕммӕ дӕр никуы фехъуыстон, иу адӕммӕ дӕр никуы фехъуыстон, ахӕм хорз лӕппу, хорз лӕппу, фӕлӕ ирон у. Хорз чызг у, фӕлӕ ирон у. Ма алы адӕмӕй дӕр дзырдтой, зӕгъгӕ, сӕхӕдӕг сты ӕрмӕстдӕр Хуыцауы ӕвзӕрст. Мӕ ахӕм ахӕм характерӕн ис ис ӕдде ӕдде бавналгӕйӕн схосгӕнӕн нӕй сӕхӕдӕг хъуамӕ. Мӕнӕ иннӕ сыхӕгтӕ куыд сты, афтӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ райдайой. Цыдӕриддӕр рагон адӕм чидӕриддӕр сты, рагон адӕмтӕ чидӕриддӕр сты, сӕ ӕппӕрццаг ууӕлтӕм сӕхӕдӕг тох кӕнынц, се взӕрдзинӕдтӕ сӕхӕдӕг ракалынц, се взӕрдзинӕдтӕ сӕхӕдӕг кой кӕнынц. Ӕппӕты карздӕр, ӕппӕты карздӕр ныхӕстӕ уырыссаг адӕмӕй загътой уырыссаг культурӕ, уырыссаг культурӕйы минӕвӕрттӕ. Сомих дӕр афтӕ, Англис дӕр афтӕ, Герман дӕр афтӕ. Мӕ мах дӕр мӕ бон мӕ зайне зӕйрӕттӕй кӕйгон ӕппӕты карздӕр уыдысты мӕ вӕййынц ӕрмӕстдӕр нӕхи раст фӕкӕнынц. Размӕдзыд адӕм чидӕриддӕр сты. Мӕ мах искӕй раст кӕнынмӕ нӕ хъавӕм, уырны мӕ. Алы ирон дӕр, фӕлӕ нӕхи бахъахъхъӕнын хъуамӕ зонӕм. Ис ахӕм ирон ӕмбисонд, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Чидӕрдӕм йӕ каистӕ ӕфсӕрмы кодта, мӕнӕ зӕнӕг баззади. Мӕм дӕр уыцы ӕмбисонд цӕуы. Ма хъуамӕ сахуырӕм нӕхи хъахъхъӕн алырги дӕр, алы фарстай дӕр. Ӕнӕмӕнг. Бузныг, Кромвель. Мӕнӕ мын режиссертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ныртӕккӕ нӕ программӕйы йӕ бон архайын у нӕ иннӕ уазӕг Хуссар Ирыстонӕн, Ирыстонӕй нӕм комкоммӕ эфирмӕ рацӕудзӕни республикӕйы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Кокойты Тарзан ӕмӕ йемӕ дӕр аныхӕстӕ кӕнӕм, уымӕн мӕ абоны темӕ уӕддӕр нӕ хъуыди дарӕм. Тарзан, хъусыс нӕ? Хъусын. Тынг ӕхсызгон нын у, ӕгайтдӕр ма ацы рӕстӕг махӕн ссардтай. Дӕ хорзӕхӕй, фӕнды нӕ базонын, райсом цы мысӕн боныл ӕмбӕлдзыстӕм, уыцы рӕстӕг республикӕйы цавӕр мадзӕлттӕ цӕудзӕни, куыд уыдзысты, уыцы бӕрӕгбон схонынӕй нӕй, фӕлӕ уӕддӕр ӕрымысын сӕ хъӕудзӕни нӕ хъайтарты ӕмӕ сӕ ном ссарынӕн цавӕр мадзӕлттӕ уыдзӕнис республикӕйы? Зӕрдиаг салам уе ппӕтӕн дӕр. Райсом уартӕ суанг 2000 азӕй фӕстӕмӕ мах ӕрвылаз дӕр бӕрӕг кӕнӕм мысӕн мадзӕлттӕ райсӕм ӕмӕ ӕрымысӕм Уартӕ ма йӕ райдианӕй суанг 2000 азмӕ ӕстӕм августы онг чи фӕхъуыди, уыдонӕн сӕ рухс нӕмттӕ ӕмӕ адӕм иууылдӕр стырӕй-чысылӕй иууылдӕр военнӕтты уынгты ӕмӕ суанг дӕр 12 сахатмӕ афтӕ сабырмӕ нӕ райдыдта 2000 азы ӕстӕм августы уӕдмӕ иууылдӕр вӕййӕм къахыллӕугӕ, цырӕгътӕ фӕсудзӕм ӕмӕ суанг райсоммӕ, райсоммӕ вӕййӕм иууылдӕр стырӕй-чысылӕй уынгты, Чъребойы горӕты дӕр ӕмӕ районты дӕр. Тарзан ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта ӕгас дунейыл дӕр ӕмӕ низ апарахат и зӕххы къорийыл. Уыдон уыцы хабар цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ хӕссы, мӕнӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, уыцы хъуыддӕгтӕм дӕр. Искуыд фӕбӕрӕг уыдзӕни уый бынӕттон мадзӕлттыл? Бынӕттон мадзӕлттыл нӕ фӕзындзӕни, фӕлӕ иу махмӕ ӕрвылаз дӕр уыди уазджытӕ, уӕлдайдӕр Цӕгат Ирыстонӕй, нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй фӕсарӕнтӕй дӕр уазджытӕй нӕ рцыдысты ӕмӕ иумӕ фӕбӕрӕг кодтам нӕ уыцы мысӕн изӕртӕ. Еныр зонут, афтӕмӕй махмӕ дӕр карантинон режими ӕмӕ уыцы рӕстӕджы махӕн нӕ бон уазджытӕ райсын нӕу. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысыл къуылымпы кӕны. Хорз бамбӕрстон дӕ. Иу фарст ма, куыд уыдзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд? Ды барады кусӕг дӕ ӕмӕ дӕ нӕ бафӕрсгӕ нӕй уымӕй дӕр? Ну, афтӕ куы сисӕм иумиагӕй, уӕд абон Хуссар Ирыстоны территорийыл практикон ӕгъдауӕй фыдракӕндтӕ нӕй. Иуӕй-иу бӕстӕтӕ ма дис дӕр кӕнынц, зӕгъгӕ, куыд сабыр сӕм у ӕмӕ сӕм куыд афтӕ куыд адӕм куыд сӕрибарӕй сты, уынгты дӕр, куысты дӕр, ма дӕр. Махмӕ барадхъахъхъӕнӕг куыст цӕуы иууыл нывылдӕр, мӕнӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг тасдзинад нӕй. Стыр бузныг. Ӕмӕ мӕ кӕронбӕттӕн фарст. Гуырдзыстонимӕ арӕнты цур иуӕй-иу хатт вӕййы цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ бынтон зӕрдӕйы фӕндиаг чи нӕ вӕййы, уыдон. Куыд сӕрибар кӕнут уыдонӕй адӕмы, куыд хъахъхъӕнут уӕхи провокацитӕ кӕй хонӕм уыдӕттӕй? Гуырдзыстонимӕ арӕнтыл махӕн ӕппынӕдзух ис нарядтӕ, Мах нӕхӕдӕг дӕр, стӕй нӕ гарзджын тыхтӕ, стӕй ма уымӕй уӕлдай Уӕрӕсейы гарзджын тыхтӕ дӕр гъомтӕ ис арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ иумиагӕй хъахъхъӕнӕм арӕнтӕ. Кӕй Гуырдзыстон кӕнынц ӕмӕ кӕндзысты ноджыдӕр провокацитӕ, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ стыфтоуой мах дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕртты дӕр. Фӕлӕ уымӕй дӕр стыр тӕссагдзинад нӕй, мах ӕрвылбон дӕр стӕм къӕрцхъус малчидӕр уынӕм. Тарзан, уыцы хъуыды мах нӕ студийы дӕр фехъуыстам, нырма хӕстмондаг хъуыдытӕй бынтон цух не сты нӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ гӕнӕн ис истытӕ кӕной дарддӕр дӕр, фӕлӕ фыдбылызӕй хызт ӕмӕ бузныг, ацы рӕстӕг нын кӕй ссардтай иу хатт ма ӕмӕ нӕ программӕйы кӕй архайдтай, уымӕн. Бузныг дын. Чысыл фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ нӕ студимӕ, ныр та уал рекламӕ нӕ куыст иу чысыл фӕуромӕм. Дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ дзурӕм 2008 азы 8 августы Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн цы цаутӕ рцыдис, уыдоныл. Мысӕм, чи дзы фӕмард, уыцы хъайтарты нӕмттӕ. Аслан, абон ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд хабӕрттыл мӕ цӕст ахастон, цымӕ зӕгъын, цытӕ фыссынц алырдыгӕйты та. Ӕмӕ дзы иу хабар ахӕм уыди, зӕгъгӕ, дам, Гуырдзыстоны хицауады сӕрдар кӕмӕндӕр интервью лӕвӕрдта ӕмӕ афтӕ загъта, цитата: Раздӕрау нал фӕрӕдийдзыстӕм, фӕлӕ Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстон куыд фӕстӕмӕ уӕддӕр уыдзысты Гуырдзыстоны сконды. Куыд дӕм кӕсы, уыцы хъуыдытӕ уӕддӕр цӕуыл ӕнцайынц? Цӕмӕн афтӕ фидарӕй сӕ уырны ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цы рцыди, уымӕн фӕстӕмӕ раздахӕн нал и, фӕлӕ уӕддӕр уыцы хъуыдытӕ ныр дӕр ма райхъуысынц? Куыд донӕн нӕй раздӕхӕн, афтӕ цардӕн дӕр раздӕхӕн нӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕм никуы зӕгъдзысты, мах Гуырдзыстоны паддзахады цӕрдзыстӕм. Уыд абхазаг адӕм дӕр афтӕ. Уыдон ирон адӕмы тугёй бӕрц бацъырдтой, нӕ, ӕмӕ фӕстӕмӕ уырдӕм ничи бакомдзӕни. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Кромвель, уыцы фарстмӕ ма иууыл ӕмхасӕн. Ныртӕккӕ уыцы цаутӕ куы рцыдысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ рахъомыл ис, зӕгъӕн ис ӕмӕ ног фӕлтӕр. Чи нӕма райгуырд, уӕд уыцы бонты уыдон ныртӕккӕ сты къанӕг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цы куыст цӕуы, цӕмӕй йӕхи цӕстӕй сӕ чи федта, уыдонӕй дарддӕр цы адӕттой, уыцы хабӕртты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ, зонинӕгтӕ, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ ма рох кӕной, цы рцыди ӕмӕ куыд ӕрцыди, уый. Советон дуджы рӕстӕджы дыууӕ дихы мӕ къаппа-къуппатӕ ӕрцыдыстӕм. Дыууӕ дихы Цӕгат Ирыстон, Хуссар Ирыстон. Мӕхерон сезон ирон история, нӕ адӕмы история, нӕ дзырддзӕугӕ адӕм, лӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ ууыл тох кодтой, цӕмӕй Ирыстон уа иугонд. Мӕ мах нӕ фӕндаг равзӕрстам, нӕ фӕндаг вектор равзӕрстам 1784 азы. Кӕддӕр америкаг журналисттӕ мадам уырыс взӕр куысты, уӕдта уырысмӕ, уырысимӕ дам уӕд фӕнды зӕгъгӕ цӕрын. Бызӕн разы дӕн, уырыс ӕвзӕрсты, тыхджын ӕвзӕрсты, зӕн гуырдзы дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Зӕн тыхджын раст хъуыды кӕнут. Фӕлӕ ма уырыс ӕвзӕр дӕр иу адӕм ис, мадам чисты зӕн ирӕттӕ, ме взӕртӕ хъуамӕ уой иумӕ. Дарддӕр ирон куыд ирон, ард хӕрынмӕстдӕр иу хатт рдыбонтӕ куы дзырдтон. Мӕ махӕн нӕ фӕндаг равзӕрстгонд у, стӕй дарддӕр. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы паддзахады махмӕ Уӕрӕсейы ввахсдӕр адӕм нӕй. Сомихы кой нал кӕнын, украинӕгты кой нал кӕнын. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы паддзахады, Уӕрӕсейы куыд адӕм, историон мӕ тугӕй Уӕрӕсейы ввахсдӕр махмӕ адӕм нӕй. Стӕмӕрдӕбон афтӕ бафарстай, зӕгъгӕ, стӕм азы бомбӕты бын ӕмӕ минаты бын нӕ куы фӕкодтой, уӕд цӕуыл хъуыды кодтат? Хъуыды кодтам, уыд зӕгъын дын комкоммӕ, кӕд фӕзындзысты уырысы фсад. Уымӕн ӕмӕ мах нӕ тугӕй балхӕдтам 200 азы дӕргъы хӕуцы иудзинад. Рдӕбон та афтӕ бафарстай, зӕгъгӕ, цӕуыл ын цӕй ныфс ис? Ирон адӕм, стӕм аз ма диссаг цӕмӕй уыди зоныс? Ирон адӕм баиу сты. Фӕрсын ӕй кӕцӕй дӕ? Мадам Алагирӕй. Фӕрсын ӕй кӕцӕй дӕ? Мӕздӕгӕй. Фӕрсын ӕй кӕцӕй дӕ? Бесланӕй. Фӕрсын ӕй кӕцӕй дӕ? Дыккаг фарста. Мӕ хӕдзары цӕуынц кӕм дӕ, уый нӕ загътон, дам сын командировкӕмӕ цӕуын. Мӕ баивӕзт, ӕви фӕсивӕд сӕхӕдӕг равзӕрстой уыцы фӕндаг. Фӕсивӕдмӕ ничи фӕсидти, мӕ хуссармӕ ныццыдаиккой, сидтонтӕ нӕ уыдысты. Уыдысты зӕрдӕ ӕмӕ зонд ӕмӕ культурӕ сидтонтӕ. Мӕ куы бафӕрсат, чи бахъахъхъӕдта Хуссар Ирыстон, уӕд фыццагдӕр, фыццаджыдӕр ирон адӕм ӕмткӕй, стӕй бӕгуыдӕр Нӕ фӕлӕууыдыстӕм, куыд ӕмбӕлы, мӕнӕн ӕххуысгӕнджыты дӕр разынди уырыс. Херны интеллигенцийӕ ӕз кӕй зонын, фысджыты, фысджыты сывӕллӕттӕ, Чъребайӕ, чи нӕ дзы цард дӕр, уым нӕ цардтӕн, рымбырд сты иуылдӕр уӕд. Афтӕ ма уыдис дыууӕ фыццаг хӕсты райдианы. Ирӕттӕ дзы кӕцӕй нӕ уыди, кӕцӕй нӕ ӕмӕ Кӕддӕр Старовойтова, Старовойтова ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕнут ахӕм Мӕ Старовойтова комкоммӕ дзуапп зӕгъӕм, ӕппӕт Уӕрӕсейы, дам, уырыссаг фӕсивӕдӕй, дам, нӕм ӕрбацыдис 7000 курдиаты, арвитут нӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Мӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Мах нӕ цӕсгом кӕддӕриддӕр хъахъхъӕдтам историйы раз. Мӕ уырны, нырыккон фӕсивӕд хӕуцы цӕсгом дарддӕр хӕсдзысты. Кӕддӕр соцсетӕг быстон, хӕсты рӕстӕджы дам 45 ӕмӕ 45 азмӕ госпиталтӕ-иу чи раздӕр кӕнӕд ногӕй кӕмӕ фӕсидтысты фсады, уыцы пункт-иу уырыссаг офицер дӕр ӕрбацыд ӕмӕ-иу фарстой, ирӕттӕ уӕм ирӕттӕ дзы ис? Афтӕ, мӕ херн фӕсивӕдмӕ мӕ фӕрсыс, мӕ хӕсты куыд ӕвдыстам нӕхи лӕгау-лӕгтӕй, афтӕ хъуамӕ сабыр бонты дӕр, алы професси дӕр афтӕ хъуамӕ нӕхи вдисӕм, мӕнӕ уӕд ничи ӕрбауӕнддзӕнис. Махӕн нырма кад нӕ кӕнынц. Хӕсты хайад истой Израиль, Стамазы, Израиль дзы хайад иста, Поланд дзы хайад иста, Америка дзы хайад иста, Украина дзы хайад иста. Махӕй хатыр ничи ракуырдта, куыд ирон адӕм, афтӕ. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ дӕр ракурдзысты, Кромвель? Ирыстоны цӕр, Ирыстоны цӕр, Ирыстоны куы цӕрай чи фӕнды дӕ, уӕд ӕрмӕст бартӕ нӕ, хӕстӕ дӕр ыл ис хӕстӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕн мӕ раз мӕнӕн хӕс ис мах раз куыст кӕстӕртӕ стыр хӕстӕм ис ӕгъдау. Фӕлӕ кӕстӕртыл дӕр ис дыууӕрдӕм ӕгъдау. Мӕскуыйы цӕр Мӕскуыйы цӕргӕ нӕ куы цыдтӕ куы цыдтӕн Мӕскуымӕ ме фсымӕр уӕд нӕ уӕд нӕ нӕ фыд фӕдзӕхста, зӕгъгӕ, макуы фӕрӕдиут. Уымӕн ӕмӕ Мӕскуыйы исты куы фӕрӕдиат, нӕ ӕгъдау ми куы бакӕнат, уӕд уырысы худинаг кӕнут куыд? Уымӕн мӕ уый у уырысы сӕйраг сахар. Мӕ Дзуаджыхъӕу та у ирон адӕмы сӕйраг сахар. Мӕ кӕд ирон адӕмы нымайыс, уӕд бӕгуыдӕр сӕ культурӕ дӕр сын нымай, мӕ сын се взаг дӕр нымай. Мӕ дӕхи дарын зон. Бӕгуыдӕр. Алы адӕмӕн дӕр йӕхи культурӕ. Иу хатт мӕ лекцийы бафарстой, зӕгъгӕ, Ирыстоны хъысмӕт куыд уыдзӕнис? Мӕ сӕ мӕхӕдӕг фӕрсын. Дзӕуӕджыхъӕуы Уырысы хъысмӕт лыг цӕуы, мадам нӕ. Сомихы хъысмӕт лыг цӕуы, нӕ. Украинӕты хъысмӕт цӕуы, мӕ. Уӕдӕ цы адӕмы хъысмӕт цӕуы лыг Дзӕуӕджыхъӕуы ӕрмӕстдӕр иу адӕмы хъысмӕт. Мӕ алыран дӕр кӕмфӕнды уай, цыфӕнды сахары дӕр цӕрын хъӕуы афтӕ ис дын бартӕ, фӕлӕ дӕр ис хӕстӕ. Афтӕ зӕгъы, ис дыл хӕстӕ, ис дын бартӕ. Мӕхӕуыл хъамалан. Кромвель, мӕнӕ демӕ цы рмӕджытӕ ӕрбахастай, кӕд гӕнӕн и уыдоны тыххӕй дӕр ма иу дыууӕ ныхасы цавӕр журналтӕ ӕмӕ цӕмӕн сты, цы сты? Уыдон мӕм радта ме мбал журналист, профессиональный журналист, русский репортер. Мӕнӕ дзы фыст дыууын фыццӕгӕм, дыууын стӕм август стӕм аз. Иннӕ, иннӕ та уыди, диссаг уымӕй сты, мӕ гуырдзы минӕвӕртты позици, гуырдзы минӕвӕртты хӕуцы рӕстӕджы. Махуӕтты позици. Мадзам, мӕ ныхӕстӕ дӕр сты иу журналы. Мадам кӕ аххос у? Мӕ афтӕ зӕгъын, у гуырдзиаг интеллигенцийы аххос. Не хъуыды кӕнут, ацы уадзы дӕр ӕрхастон, не хъуыды кӕнут, скъолайы куы ахуыр кодтам Лермонтовы Бежали робкие грузины. Недолго продолжался бой. Да-да-да, бежали робкие грузины. Так Мӕ ууыл нӕ дзурын. Ӕнудӕсӕм азы кӕронӕй ратӕлмац кодтой гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Ӕмӕ советон дуджы поэмӕ ахуыр кодтой мӕ цӕрӕнхъытӕ, зӕгъгӕ, фӕлыгъдысты тӕппуд ирӕттӕ. Иннӕрдӕм. Иннӕрдӕм, бынтон иннӕрдӕм нӕ. Мӕ хӕуи, зӕгъгӕ, фӕлыгъдысты, фӕлыгъдысты тӕппуд ирӕттӕ, хӕуи ахуыр кодтой советон дуджы скъолаты. Фыццаг хӕсты рӕстӕджы порталы, цӕгат порталы ен бон зӕгъын, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй ӕрбаластой, хӕцӕнгарз ӕрбаластой. Ӕмӕ ирон милиционер дыууӕ лӕппуйы баурӕдта, гуырдзиаг лӕппутӕ раздысты, дам сӕ ма ауадзӕм, амардзысты сӕ. Мӕ сӕ ракӕнынц, мӕ сӕр бакодта ракӕн сӕ, цӕмӕй искӕй ме дам сӕрвитыстӕм Дзӕуджыхъӕумӕ. Мӕ кӕрӕдзиимӕ дзурынц. Хацлӕг дам нӕвӕццӕгӕн кӕны, цӕмӕй дам нӕ аргӕвдой, мӕ дам мах фыдтӕй дам скӕной харчо, хъуыдыгӕ дам нӕ дам хъуыды кӕныс, нахуыргӕнӕг дам нын дзырдта уый. Ма афтӕ куы хъомыл кӕны, уӕд цы сомбон ис. Иуырдгӕ бӕзгӕ нӕ кӕнӕм, иннӕрдгӕ та афтӕ цӕттӕ кӕнынц. Ма мах адӕм, иу адӕмы ныхмӕ дӕр не стӕм, ирон никуы фехъуыстон, искӕцы ирон, искӕцы ирон адӕмы ныхмӕ адӕм, мах стӕм цы политикӕ нӕ цы политикӕ кодта бӕллӕхтӕ, цы политикӕ сфыдӕбӕттӕ кодта, хауд цы политикӕйы. Ме сӕхӕдӕг хъуамӕ рацаразой. Фӕлӕ мах хъуамӕ фидар. Хауд мӕ позици. Резо, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, гӕнӕн нӕй, уӕддӕр Хуссар Ир ӕмӕ Гуырдзыстон уыдзысты фӕрсӕй-фӕрстӕм. Сыхӕгтӕ сӕ хонӕм. Ӕмӕ цӕрӕнбонты знаджы цӕстӕй кӕсӕм кӕрӕдзимӕ, уый дӕр цас хорз у, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Уӕддӕр куыд кусын хъӕуы ныртӕккӕ дыууӕ паддзахады, цӕмӕй искӕд бон кӕд мыййаг кӕрӕдзи бамбариккам, дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕви ӕппындӕр кӕрӕдзимӕ ввахс цӕуын дӕр нӕ хъӕуы ӕмӕ кӕсын дӕр нӕ хъӕуы? Куыд дӕм кӕсы? Хатыр нӕ ракурӕд фыццаджыдӕр. Хатыртӕ йедтӕ уыдон Ӕндӕр ницы сты. Уыдон сты сыгъдӕг эмоционалон еды еттӕ. Уый мӕн адӕймагӕн йе ӕнкъарӕнтӕ куы куы стӕхынц, уӕд хъуыддагӕй, хъуыддагӕй ӕрмӕстдӕр хъуыддагӕй. Хъуыддагӕй ӕз бирӕ ирӕттӕй хуыздӕр зонын Гуырдзыйы адӕмы дӕр, гуырдзыйы культурӕ дӕр, гуырдзиӕгтӕ дӕр. Абон дӕр мын ис тынг дзӕбӕх ӕмгӕрттӕ. Зонын сӕ, уыдон мын ӕххуыс кодтой нӕуӕзӕм азты дӕр. Йӕхи чи нӕ фӕчъизи кодта, уыдонӕй зӕгъыс? Нӕуӕзӕм азты дӕр иу дӕнцӕгон ӕрхӕссӕн. Дыууыныстӕм азы ӕхсӕзӕм ӕхсӕзӕм августы ӕз уыдтӕн ам. Ӕрсыдтӕн Цхинвалӕй ардӕм, уыдтӕн ивӕд Цӕгат Ирыстоны минӕвар, Хуссар Ирыстоны минӕвар адарӕзт уыдис Цӕгат Ирыстоны хицауадӕй ӕмӕ уый хистӕр уыдтӕн. Мар ам уыдтӕн ӕмӕ мӕм нӕхицӕй Хуыгатӕй иу лӕппу, мӕ хӕлар, телефон ӕрбазардта ӕмӕ мын загъта, дӕ фенын дам мӕ фӕнды. Ӕз ын схӕзардӕм ӕрбауади. Мӕ мын афтӕ нӕ иумиаг зонгӕ, йӕ ном мын загъта, чи уыди, чи уыди, стыр бынаты куыста Гуырдзыстоны хицауады. Уый размӕ Шеварднадзейы рӕстӕджы уыди губернатор дӕр иу регионы, Гуырдзыстоны. Ӕмӕ уый фӕстӕ куы систой, уӕд та уӕддӕр хицауады куыста, уымӕн ӕмӕ сӕрӕн лӕппу уыди. Мадам мӕм уый фӕзӕрдта. Мадам мын загъта, Резойӕн дам зӕгъ, кӕд та мын исчи ис Цхинвалы, уӕд дам ашы ӕввахс ӕртӕ боны уым ма алвӕт. Ӕз куы фехъуыстон, уӕд ӕй бамбӕрстон, уый размӕ дӕр ӕй зыдтон ӕмӕ Хабар хорз нӕу, нӕ? Сыдтон, сыстадтӕн ӕмӕ ӕвдӕм августы райсом раджы таксийыл ныххӕццӕ дӕн Цхинвалмӕ. Фыццаг фембӕлдтӕ как раз мӕнӕ Тарзанимӕ, Тарзан чи уыдис, комкоммӕ эфиры Хӕбиимӕ. Мӕнӕ хорз сӕмӕ дзурын, ахӕм адӕм. мын уыдис Гуырдзыстоны ӕмӕ сӕ ерын дӕр нымайын куыд адӕм хицӕнтӕй. Фӕлӕ йӕ бӕллӕх ӕй мидӕг ис ӕмӕ ис ахӕмӕй стайный инстинкт хонынч. Уый куыддӕр адӕмы хаттыл айтынг вӕййы. Кӕйдӕр ныхасмӕ нӕ Гамсахурдиайы рӕстӕджы куыд сӕрра кодта ӕмӕ афтӕ куыддӕр аивгъуыд, уымӕн хъыгагӕн стыр фӕстиуджытӕ вӕййы. Уыцы фӕстиуджытӕ, уыцы низӕй тынг рынчын сты нӕ сыхӕгтӕ. Уыдон Цӕмӕйдӕриддӕр бамбарой, бамбарой ирӕттимӕ нӕ сӕрын хъӕуы сабырӕй. Куыд сардыстӕм, афтӕ дзӕбӕх сард нӕ кодтам раздӕр дӕр. Чи нӕ зоны, уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕнынц, афтӕ хъуыды кӕнынц. Уый тыххӕй хъуамӕ зоной махӕн нӕ тых. Мӕнӕ ма ӕркӕсӕм, нӕ алыварс цы Кавказӕй цы алыварс-налыварс адӕмтӕ цӕры, Ну, Жора, махӕн ӕфсымӕртӕ нын сты, ис ын чидӕр ӕввахсдӕр, чидӕр дарддӕр. Фӕлӕ фылдӕр налыварс. Знӕгтӕ бирӕ ис налыварс. Ӕмӕ уыдон ӕви тыххӕй сты, ӕмӕ йӕ кӕй ӕмбарынц, мах дихтӕ кӕй стӕм. Сагатӕй хуссармӕ, хурыскӕсӕнӕй хурныгуылӕнмӕ, афтӕ кӕрӕдзи раиваз-баиваз кӕнӕм. Мӕ иу адӕмыхатт, куыд иу адӕмыхатт, афтӕ нӕхи нӕма бамбӕрстам. Нациан йӕ идея куы нӕ уа, хъыгагӕн нырма нын нӕй махӕн нӕй. Ис, фӕлӕ фесӕфтам. Идеология куы нӕ уа, политика куы нӕ уа, нация иумиагӕй, уӕд мах ныхмӕ ӕфтауджени, ӕвсы куы ссӕуджени мӕнӕ цъист кӕнджысты алы хатт дӕр мӕнӕ нӕ рауадджысты размӕ. Кӕд ӕмӕ баиуӕм, уӕд нӕм табусимӕ сӕвджысты, хатыр дӕр дӕ курджысты. Эвӕдуджен. Уый иу Кромвель исты зӕгъинаг? Иу фиппаинаг. Фыццаг форум куы уыди, ӕппӕт дунеон форум, уӕд рацыди ныхасы рухсагад уыцы стереолог Дзарасаты профессор Султан. Ма афтӕ зӕгъ, зӕгъгӕ, йӕ тӕккӕ тынгыл нӕ уыди уӕд хӕсты. Мах хуссар куы фесафӕм, уӕд фесӕфдзӕн иппӕт ирон адӕм, зӕгъгӕ, хуссары ныхмӕ не сты, ирон адӕм ныхмӕ сты. Дӕуӕн та афтӕ бафарста Резойы, зӕгъгӕ, цӕмӕ сӕ афтӕ фӕнды мӕ Ирыстон Гуырдзымӕ ӕрцӕуа. Мах сын стӕм резервуар. Гогебашвили уыди Самаховы ахуыргӕнӕг, гуырдзиан, ног гуырдзиан ахуыргӕнӕг. Мӕ сӕ уый фӕдзӕхста, ирон чызджытӕ курут, цӕмӕй уӕ туг схорз уа. Мӕ ирон ӕвзӕр у, мах стӕм ӕвзӕр, цалынмӕ стӕм ирӕттӕ. Куыддӕриддӕр гуырдзиаг мыггаг ныффыстам, афтӕ схордзыстӕм. Ныртӕккӕ нӕ, ныртӕккӕ ӕппӕты къаддӕр уый мын Гуырдзыстоны чи куыста, Тбилисы чи куыста, зонадон институт, уыдон мын загътой, ӕппӕты къаддӕр миллионмӕ хӕстӕг йӕхи гуырдзиаг кӕй ныффыстой, тыххӕй гуырдзиаг кӕй ныффыстой, ахӕмтӕ. Мӕ мах куы бӕззӕм, нӕ къахыл куы райдайӕм. Фӕлӕ тугӕй та ирӕттӕ? Ирӕттӕ, хо. Уӕд фӕстӕмӕ райдайдзысты здӕхын. Ныртӕккӕ Резо загъта. Резо дӕр мӕ дӕр иуылдӕр кӕй зонын, кӕй рййӕфтон. Мӕнӕ, мӕ цуры бады мӕнӕ, бахатыр кӕн, мӕ цуры бады. Политик. Мӕ кӕддӕриддӕр иуыл стӕм иудзинад. Хауцы фарстайыл ӕз нӕ фембӕлдтӕн ироныл, афтӕ зӕгъын, нӕ афтӕ иудзинад ӕрмӕстдӕр. Мӕнӕ уӕд ничи рбауӕнддзӕни бынтондӕр. Ӕндӕр фӕндаг дзы нӕй. Бамбӕрстон. Аслан, иу хъуыддаг ма мӕ фӕнды, цӕмӕй мын ды радтай дзуапп уымӕн. Ӕппынӕдзух мах дзурӕм, мах зӕгъгӕ Уӕрӕсейы дзурӕм, кусӕм, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ноджы фылдӕр бӕстӕтӕ банымайой. Фӕлӕ цалдӕр йеддӕмӕ нӕма сты, ӕмӕ уыцы цалдӕр йеддӕмӕ нӕма сты, ныр уынӕм иу цалдӕр азы. Фӕфылдӕр уыдзысты ӕви нӕ? Исты йын зоныс? Ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсе йӕхӕдӕг иу гыццыл тыхджындӕр куы уа, уӕд нӕмӕнг, нӕмӕнг. Юра, иу ныхас ма, рӕстӕг нын бирӕ нал баззади, фӕлӕ цалдӕр минутӕй дыууӕ ныхасы зӕгъдзынӕн ӕз. Мӕнӕ ӕрдӕбон Тарзанимӕ ныхас кодтам, мӕ фарста йӕ, зӕгъгӕ, цы уыдзӕни райсом исты хабӕрттӕ, исты мероприятитӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ абон фараст сахатыл Ирон театры фӕзы нӕ фӕсивӕд дӕр уым уыдзысты, нӕ национ культурон ӕхсӕнадтӕ дӕр минӕвӕрттӕ уым уыдзысты, ӕмӕ уым цырӕгътӕ ссудздзыстӕм, афтӕ мысгӕйӕ мӕнӕ йӕ цард чи радта, уыцы фондз боны хӕсты рӕстӕджы уыцы адӕмы. Ӕмӕ цӕмӕй комкоммӕ эфиры стӕм, адӕм фылдӕр зоной, кӕй зӕрдӕ зӕгъы, Уыдон-иу ӕрбацӕуӕнт абон фараст сахатмӕ Ирон театры фӕзмӕ. Уый мӕ зӕрдӕ дарын, ма нӕ фӕстӕртӕккӕ эфирмӕ хабӕрттӕ рацӕудзысты ӕмӕ уым дӕр радзурдзысты бӕлвырддӕр, кӕм, куыд ӕмӕ цы, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр чи фехъуса, уыдон саккаг кӕнӕнт. Фӕлӕ Аслан иу хатдзӕгтӕгӕнӕны хуызӕн ма иу фарст ма. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ хӕст хорз хъуыддаг у, хӕст тынг ӕвзӕрмӕ тугмондаг хъуыддаг у, фӕлӕ уӕддӕр 2008 аз, ӕстӕм август, цы федтам, цы цаутӕ федтам, уый нын истӕмӕй пайда фӕци? Ӕз мӕнӕ национ хиӕмбарынадӕй, нӕ фидӕны фӕндагӕй уыцы хъуыддӕгтӕй зӕгъын. Мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ хистӕртӕ иуыл дзырдтой, зӕгъгӕ, ирон адӕм мӕнӕ уыцы хӕсты рӕстӕджы куыд баиу сты ӕмӕ ӕмхъуыдыйӕ, ӕмзондӕй мӕнӕ знагӕн дзуапп куыд радтой, ӕвӕццӕгӕн, уый хорз у, зӕгъгӕ, мах ӕмбарӕм ӕмӕ зын рӕстӕджы нӕ бон у баиу уын. Хуссарӕй Цӕгатмӕ, Дыгурӕй, Иронӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ Хъуамӕ дарддӕр та бамбарӕм, ӕрмӕстдӕр зын рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ хорз бон куы вӕййы, уӕд дӕр нӕ хъӕуы афтӕ уыцы иудзинад, уыцы фидардзинад. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд фыццаджыдӕр фӕсивӕды кой дӕр кодтам, уыцы иудзинад тынг хъӕуы. Ер алы аз дӕр зонут ӕй, мах тынг дзӕбӕх проектыл архайӕм, Алайнаг фӕд, зӕгъгӕ, этнолагерь ӕмӕ фӕсарӕнтӕй ирон фӕсивӕд чи цӕры, уыдоны Ирыстонмӕ ӕрбахонӕм. Ер ацы аз нын ницы рауади, хъыгагӕн, уыцы низы тыххӕй, уыцы рыны тыххӕй. Фӕлӕ алы аз дӕр иу авд боны Цӕгат Ирыстоны уыдысты, уыцы фӕсивӕд ӕртӕ боны Хуссар Ирыстоны. Мӕ сын алы аз дӕр барӕй афтӕ скодтам, цӕмӕй ӕстӕм августы уой Хуссар Ирыстоны, цӕмӕй ирон фӕсивӕд уыной, уым цы хабӕрттӕ цыдис ӕмӕ абон адӕм цы цӕстӕй кӕсынц мӕ уыцы хабӕрттӕм. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг цӕгӕйдӕр духон бӕхӕй уӕлдай нӕу ӕмӕ уайтагъддӕр фӕци. Мӕн ма фӕнды, Аслан, афтӕ зӕгъын, цы ныхӕстӕ загътай, уыдон нӕхӕдӕг нӕ цӕстӕй куы фенӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмӕй амондджындӕр нӕ уыдзӕни, иудзинадӕн ӕвдисӕнтӕ куы уӕм. Бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Историйыл нӕ цӕст куы ахӕссӕм, уӕд бӕлвырд вӕййы иу хъуыддаг: адӕмы ӕнгомдӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕны ӕддагон знаг ӕмӕ сӕрибар цардмӕ тырнындзинад. Иудзинад адӕмы тыхыл тых ӕфтауы. 2008 азы 26 августы Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕдӕй фӕстӕмӕ чысыл, фӕлӕ фидар республикӕйӕн райдыдта йӕ ног дуг. Абон дзы аразынц ног социалон ӕмӕ ахуырадон объекттӕ, цалцӕг дзы кӕнынц культурӕйы артдзӕстытӕ, гом кӕнынц рынчындӕттӕ, амайынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Хӕст куы фӕци, уӕдӕй абонмӕ Хуссар Ирыстон фидардӕр кӕны, фыццаджыдӕр, Уӕрӕсейы ӕххуысӕй. Бон, дам, цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы, ӕндӕр цӕмӕй ӕнхъӕл уыд Гуырдзыстоны хицауад ӕмӕ йӕ гадзрахат митӕй йӕхӕдӕг састы бынаты кӕй аззайдзӕн. Хӕст хорз никуы уыди, фӕлӕ уӕд Хуссар Ир ссӕрибар йе нусон рӕхыстӕй. Райсом республикӕйы райдайдзысты 2008 азы цауты мысӕн бонтӕ. Сӕрмагонд акцитӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ уыдзысты Цӕгаты дӕр. Нӕ программӕйы кӕрон та нӕ фӕсидын фӕнды, цӕмӕй дзы уӕ хъус дарат хи хъахъхъӕныны домӕнтӕм. Амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.